Wi, anfet, mo pe fer enn lapel tou bann fami viktim pou nou kone omwin ki'nn pase dan sa bis la. Kouma nou kapav perdi nou bann pros koumsa, sirtou mwa, mo madam, 21 an, ki ena enn zanfan 3 an, avek mwa, li difisil. Anfet, mwa, mo bi, se nou bizin konn laverite pou sa bann zafer la pa reprodwir ankor. Parski dan bann plizier fwa, nou tann bann aksidan. Kot mo panse ena dimoun, zot dir wi, enn aksidan, tou konpatib, me seki la, mwa, mo pe viv, se enn kosmar ankor. Ki vi ki mo for la, wi, mo ena tou mo kouraz, mo pe kapav asime tan ki la, mo ena dimoun ek mwa, tou bon, tou korek, me mo pe res la enn semenn, lindi kan mo rant dan mo lakaz, se la ki li pou dir. Me mo pa le, personn pa gagn drwa viv sa model, sa manier de viv la. Mwa, mo anvi kone kouma enn fren kapav perse, eski masinn la, li al lor servicing, ki bann soz ki ena, eski zot verifie enn masinn avan li al lor larout? Parski enn masinn ase nef, seki mo'nn gete lor lagazet, enn masinn 07, li ena zis 6 an. Epi masinn la roule, e si li al lor servicing, bann la chek li avan li pran larout, sa bann zafer. Pou al delavan avek lakonpagni SNP, pou ale delavan. Mem si pou bizin enn avoka, tou, se zis mwa tousel, mo pou fer li, si arive, si zis mwa tousel, mo pou fer li. Me si li enn lamas an tou, parski nou tou pe soufer, pa zis mwa tousel ki pe soufer. La, setadir, nou ena 10 fami ki pe soufer an se moman. Me pou mwa, personelman, mo pa anvi, mo pa pe al lager pou mo fam. Mo kone personn pa pou retrouv mwa mo fam, pou seki kot ena. Inn fini, inn fini. Me mo pe al lager pou plizier dimoun ki ena dan Moris, pou sa bann aksidan la pa arive. Plizier kes kouma mo'nn trouve, kouma pou linondasion ki ti ena, e le 30 ki fek pase la, a Port-Louis. Bann la ti dir nou pou gagn komision lanket o pli vit, nou ankor pe atann. Parski mo ti dan Port-Louis, letan ti ariv sa bann zafer la. E sa, mwa, mo bi ladan, se ki nou resi konn larepons o pli vit. Se pou sa ki mo pe demann enn led opre bann fami ki'nn viktim dan sa aksidan la. Ki zot tou, nou met lame dan lame, nou ale lindi pou bizin al donn enn depozision CID Santral. CID Santral pou nou lanket avans pli vit. Nou lanket avans pli vit. E se pou sa, si posib, ki zot rant an kontak avek mwa. Parski, fransman, pou viv seki nou pe viv an se moman, parski zis noumem ki pe kone ki nou pe viv, bann seki perdi zot pros, kouma sa pe pase. Parski personn pa ti swete ki nou perdi nou fami briskeman koumsa. Pou mwa, se sa la mo gagn determinasion, parski mo ti pans, seki, mem si ti mwa ki ti dan so plas, seki li pe fer, seki mo pe fer, samem li ti pou fer. Li ti pou anvi konn laverite. E mwa, mo anvi kone, mo anvi zwenn avek bann dimoun ki ti dan bis osi. Mo anvi zwenn avek bann dimoun dan bis osi, pou kone kouma sa inn pase, ki sofer inn dir, ki zot inn dir, kouma zot inn viv sa, kouma si enn dimoun ki'nn pros ar mo madam, ki kareman ki li'nn dir, kouma li'nn fer dan bis la, pou sa bann, anfet, li vreman dir.